Hello, Mising réngam, appíng olopé kumríksudung Anjali Pegu bí. Mane, guys, silo tu ngo bahut deke dinke kabo video mélíkkumanam, émpila silo mélíkpomna idung. Kato ngo soria bomna dung, kapila bomdung, ngo nolum lubiye. Mane silok longé so bule eko ekta ngo oying kodokpé mílo mane bemar ajar appí paidam da. Émpila mane silo ngo oying makol gída, odokké ngo video sé ngo skip moka bilangka, okokko music ngo nolum kamoye, odokké kalu bilang, opa ngo oying makol gída, odokké iyebo na. Pura eko ekta oyedé hé. Odokké hé merang kapang kano mopura dekko pato. Odokké hé annyi sém eko ekta démna. Odokké hé merang sém hupak bajiye. Odokké no ngo video skip moka kalu bilang. A few moments later. Guys, hupak ngo oyedém képomna idubo. Odokké hupak ké lugiyebo agotpé piyaj dém líkpoye. Odokké piyaj ilukkubo. Odokké supak merang dém lugiye, jabor dém lugiye, pang jabor dém lukpoye. Jabor dém lugiye, tar pisot me ar jokhon numo gela merang dém lugiye. Alo morisi lugiye. Ei sé kato merang démna jabor dém bajita. Odokké orobam to ogong ko latung gela hupak ngo doye. Kato dopoli da. Kato mimké ngo mehendi língnam alag dé kapé kadung, kapodan kanidan. Message do comment box bibilang, kato. Aga kisu ekta lagong kito, akon dém lobak lai to kuma. Odokké ham cake kon semin ito ma, odokké ham ita kato. Kapodan kapoman. Émpila mane silo ngolu photoshoot marikolo gídung. Odokké kapé kapé iyaji nolum ngo kamoye, nolu ngo video sém skip mapé kal dulangka. Hupak dé marila dubo. Odokké ngo sin akke marita. Odokké marimada. Pakala duto. Kato heroine marila dubo. Pura dé photographer. Maina haim to pé. Maina hok haim to. Pura ekdom aru style logai jo ta. Mobile kokki marila dungi. Aida. Oh, katu pa. Ada em to, bye bye em to. Hupak ngolu marigela gídakkubo, bye bye.